So one day I pray back when we were too young to know when love is free. But somehow. Hello guys! Naami sa Panglao, Alona. J Park Island Resort, Alona Beach. Ako mga kauban guys, muli sila nasa Kuluyo. Nag-business meeting sila diri. Pero ang negating marami. Asa may masulti mo diri? Pira, nice. Nice yun siya diri dapita oh. Wala. Happy birthday, Pastor. Thank you. Thank you. Unsa may masulti nimo nga naa magyud ka sa Alona, Panglao karon. Ako ater wala Alas 12. Oh. Ako ater wala di bagay sa beach. Gikan man sa Akong ga-ID pa karon pag ikuha. na pa kay ID Pastora. Naglaglag siya tas nay ID. No? Na ako karon pa sa nagikuha. Naka-attire lang usa. Maayo gyud na siya. Always. Inani gyud kapino ang balas diri guys. Oh, nindot kayo ang dagat, di lang maklaro. Wait. Oh, happy birthday! Alas 12 na kami sa Alona Beach, Panglao! 1, 2, 3, go! Happy birthday mo pa! Happy birthday mo pa! Happy Happy birthday! Happy birthday! Okay, ato katahon, walay manok. But picture. Sa mo po'y masulti ni mo anak lang gisugo ka. No? Oo. Grabe good ni no. Opa, kalagindot kay diri manghod. Pa-picture diri manghod. Na oo. Na ni sayaw pa guys. Wa na gid. Picturean sila ko sa nari dire. Okay no oy. Hawa na. Gidra ka. Atras si gamay, padong dito. Kana, lakaw gamay. Sige, atubang nako. Pak. Wait sa. Dool gamay, dool. Kana. Oh. Ang naong di ba? Hoy, mura tagal ng manok. Mura. Yelo kita. Pintari. Flash daw, flash. Flash. Oy, high flash. Ay, dili ta. Baliktad. Oh, yelo siya. Yelo. Hindi mo flash anak. Oh, wait sa. Dara ka. Ana ra jud, lakaw, pwede na kamo lakaw gamay. Drama man kaayo. Asa man tong business? Where's our business, ma'am? Sa tabo lang ko outfit. Oh. Gure. Sana. Thank you so much. Thank you so much for watching. Merry Christmas. Ano ba? Happy birthday day. Ay. Bangka go di style. Wala airplane manghod. Kasi mong luyo ang airplane. Chana na oh. Anara. Kuha yung cellphone. Basta. Tas imong bag. Muna to siya. Nakuha naman, be. Yes. Pag pictorial daw, Pastora. Video tayo. Padagsara tampari sa Alona, tapos Panglao, Bohol. Hipuso na nila. Naghihipos. Nag-video sila.
Dali ako pa sila, ano rin? Muna sila, nag-pictorial sila kay birthday, celebrant. Nagana na kayo nagtabang, ano rin? Si ano rin rin yun ako palangga, guys. Nakakati Ivy lagi na. Sa pastoran ni Jana po. Hoy, unsa man yung giparistoryahan diha? Sa unang pagdaog ani sa moang. Ligin sa among listahan sa senador nga mong butohon. Kani unsa man ni sila? Busy man kayo. Kani. Oh, busy man kayo ni siya, oh. Oo. Artista na kasi nga na. Paglaron. Bang! Oh, di. Si karir mo na sakto niya. Sa, oo. Pak. Oo. Pak! Ang mga supporter. Okay. Oo, tudlo-tudlo deh. Naami sa Palona Beach Bayview. Ito mo na tawagan na Bayview. mo ni siya naadjud mi sa sand. Nanghulam rami ani nga lingkuranan anang kananan niya. Picture me. Ay, ayun, picture ko. Photo ba? Ang suga na mo na siya god. Gikan sa coconut ang among suga. Coconut tree. Yes. Thank you, Lord, for the experience. Yes. Sumba. Okay. Sana ha picture. Okay, ready? Man yellow naman gyapon. Sige, 1, 2, 3. Wow, 1, 2, 3. Another. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Kinasa ba? Kasi kami dyan. 1, Oh, chika lang kami. 1, 2, 3. Nagtanaw siya sa bye-bye. Ano ba rin sa mga ito? Pwede noon na ba ito? Ala-ala lang ka. Ano mo blow mo yun? Katawa ka katawa. Reaction sa... You must be happy. Hoy, wait up. We do not touch yesterday. Do not touch. 100 Forget all your sorrow. Ay, namalong na. Murag mo na siguro mina. Palo rin dito. Pero nindot siya. His birthday na. Nakanta na ta. Dili. Today is your birthday. Your most special. Mura mag-birthday nga prosesyon. Dili, prayer walk. Prayer walk, guys. For more than yesterday. Forget all your sorrow. Hindi na ako makanta, guys. May nanalo na. May nalala. It's time to rejoice. Nalaseng. Ito nalaseng, Joe. Nalaseng ako. Ito wali man niya. Nalaseng na. Say na learn mo sa walit now. Nalaseng. Lasing ako. Dito na ta, Joe. Na, dito. We wanna see Jesus. The banner that flies across this land. Oh, ayan lang. Dili na ako makanta, Joe. Basta ikaw. Basta ikaw. Ikaw ang tunay na Diyos.
souvenir! Na nasa Alona, Panglao. Souvenir. Sorry, Arn. Okay, picture ta tanan, Jo. Okay, Pastor, I wanted to. Thank you. Thank you so much. Salamat kayo. Kanang di na ta balik daw sir. Nalimot yun mi. Okay. Salamat kayo. Thank you kayo. Salamat. Last na mo ko. Okay, sir. Ugma, ulit na mi. Sige po. Thank you. So guys, we just arrived. Wow. And then? And happy birthday to my brother. Yes! Happy. Shh, di magsaba ha kay kasabaan ta. Dirita, Jo. Oh, balik ra gyud ta, Jo. Okay, good ra ka, Jo. Good, sir. Wait, stop. Wala ka, ma'am. I already managed. Okay. Happy birthday to you. Thank you so much. Ala, ablihin may. Murag mabangga yung portahan nila sir, hindi ka brin mo. Di man. Dire ra. Tonight. Ijuhan pa mo. Okay na kung drive, Pastora. Oo. Pwede na. Pasar na. Pasar. See you tomorrow. Happy birthday, Dex. Love. Happy birthday. Happy birthday, Joe. Life is good for God is good. Life is good for God is good. Life is good for God is good.